Gracias por esta mañana y vamos aquí a adorar a Dios. And we're going to open Vamos a abrir by turning our Bibles y para la escritura en la Biblia, to Psalm 84. el Salmo 84. Psalm 84. Salmo 84. How lovely is your tabernacle, O Lord of hosts. Cuán amables son tus moradas, oh Jehová de los ejércitos. My soul longs, yes, even faints for the courts of the Lord. My heart and my flesh cry out for the living God. Anhela mi alma aún, ardientemente desea los atrios de Jehová. Mi corazón y mi carne cantan al Dios vivo. Even the sparrow has found a home, and the swallow a nest for herself, where she may lay her young, even your altars, O Lord of hosts, my King and my God. Aún mi gorrión haya casa y la golondrina nido para sí, donde ponga sus polluelos. Cerca de sus altares, oh Jehová de los ejércitos, Rey mío y Dios mío. Blessed are those who dwell in your house. They will still be praising you. Bienaventurados los que habitan en tu casa, perpetuamente te alabarán. Blessed is the man whose strength is in you, whose heart is set on pilgrimage. Bienaventurado el hombre que tiene en ti sus fuerzas, en cuyo corazón están tus caminos. As they pass through the valley of Baca, they make it a spring. The rain also covers it with pools. Atravesando el valle de lágrimas, lo cambian en fuente, cuando la lluvia llena los estanques. They go from strength to strength. Each one appears before God in Zion. Irán de poder en poder, verán a Dios en Sión. O Lord God of hosts, hear my prayer. Give ear, O God of Jacob. Jehová, Dios de los ejércitos, oye mi oración. Escucha, oh Dios de Jacobo. O God, behold our shield, and look upon the face of your anointed. Mira, oh Dios, escudo nuestro, y pon los ojos en los rostros de tus ungidos. For a day in your courts is better than 1,000. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. Porque mejor es un día en tus atrios que 1,000 fuera de ellos. Escogería antes estar en la puerta de la casa de Dios, de mi Dios, que habitar en la morada de maldad. For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those who walk uprightly. Porque el sol y escudo es Jehová Dios. Gracia y gloria dará Jehová. No quitará el bien a los que andan en integridad. O Lord of hosts, blessed is the man whose trust is in you. Jehová de los ejércitos, dichoso el hombre que en ti confía. Amen. Amén. We thank God for his word. Gracias a Dios por tu palabra. And the last verse says, Y el último versículo dice, the man who trusts in God el hombre que confía en Dios is blessed. está bendecido. If we want to be blessed, Si queremos ser bendecidos, we should make it our duty tenemos que hacer nuestro trabajo to trust in him, en confiar en Él, no matter what. no importa las circunstancias. Father, we thank you for this Gracias, moment. gracias por este momento.
Thank you for your word. Gracias por tu palabra. In your word, En tu palabra we receive assurance. tenemos seguridad. In your En word, tu palabra our faith is strengthened. nuestra fe se fortalece. In your word, En tu palabra you reveal your promises. te revelas tus promesas. In your word, En tu palabra you reveal your will. nos demuestras tu ser. In your will, in your word, En tu palabra your mysteries are made known to us. tus misterios se encuentran. By your word, Por tu palabra we are fed. nos das comida para comer. You tell us, Lord, Nos dejas saber, Dios, that we should not live by bread que no alone, debemos vivir bajo pan solamente o comida solamente, but by every word pero por cada palabra that comes from your mouth. que sale de tu boca. Your word is life. Tu palabra es vida. Your word keeps us. Tu palabra nos mantiene. Your word is that which gives us strength. Tu palabra nos da fortaleza. Your word is that which causes us to be strong. Tu palabra nos da fuerzas. Your word is that which causes us to stand firm in battle. Tus palabras nos dan fortaleza y que estemos firmes en la batalla. Your word is that which causes us to face the enemy. Tus palabras nos da la voluntad y la habilidad para encontrarnos contra los enemigos. Your word is that which causes us to be encouraged Y esas palabras que nos dan ánimo and it gives us hope. y nos dan esperanza. Thank you, Lord, Gracias, Dios, for everyone who is here this morning. para cada uno de nosotros que está aquí esta mañana. We pray your blessings upon us. Y oramos nuestras bendiciones a nosotros y ustedes. And if there's anyone here this morning Y si hay alguien aquí esta mañana who is feeling depressed, que está deprimido, who is feeling downcast, que se sienten medios tristes, we pray that by your word, oramos que bajo tu palabra they will be encouraged. que van a ser animados. By your word, Por tu palabra they will see new light. van a ver vida. By your word, Por tu palabra they will be strengthened. van a ser fortalecidos. By your word, Por tu palabra they will receive new hope. van a tener más esperanza. Y By nuevas your esperanzas. word, Por tu palabra they will know van a saber that they can be que victorious pueden tener la victoria in whatever problems that they are en confronting. cualquier cosa o dificultades que están pasando. By your word, Por tu palabra they will know van a saber that they can be que overcomers. van a poder sobrepasar todo obstáculo. By your word, Por tu they palabra will know van a saber that they don't have to succumb que no van a tener que fallar to the foolishness of the evil one. de las cosas del enemigo. Thank you, Lord, Gracias, Dios, for your Holy Spirit. por tu Espíritu Santo. Lead us, Llévanos, guide us guíanos. as we enter into worship. Así mientras entramos a esa alabanza y esa adoración, Clear the air, limpia los aires, remove every obstacle, remueve cualquier obstáculo, touch our hearts, toca nuestros corazones, Dios, enlighten us. y danos vida. Thank you Gracias, for Dios. what you have done. Gracias por lo que has hecho, Thank you for what you're doing now. gracias por lo que estás haciendo ahora And thank you for what you're going to do. y gracias por lo que vas a hacer. Remember our sister Rosa Queremos orar y levantar el nombre de nuestra hermana Rosa Blair and her family y su familia as they go through this time of loss. en este momento de pérdida en su vida. We pray that you will encourage her heart, Te pedimos que le des ánimo a su corazón and according to your y word, de acuerdo a tu palabra. it says, "Blessed are they that mourn, Dice, bienaventurados aquellos que pasan, for they shall be comforted." que van a estar dados como vida. Those who mourn will be comforted by your Spirit. Por tu Espíritu Santo. We thank you. Gracias. We give you praise. Te damos alabanza y In the mighty name of en el Jesus. nombre poderoso de Jesús. Amen. Amén. Amen. Hallelujah. Dios me lo bendiga a todos. God bless you all. Vamos a continuar esta mañana We are going to continue this morning con el tema a la batalla. with the theme into the battle. Voy a traer también un par de cositas diferentes a ser soldados. I'm just going to bring a different view of what a soldier is.
donde se requiere también disciplina. where it talks about discipline. Pero quiero comenzar But I want to start con un recordatorio. just with a reminder. En la batalla In the battle, se pierden vidas. we have a loss of life. Y a veces son vidas que están cerca de nosotros. And sometimes in those lives that are lost, they may be close to us. Cuando miramos el caso de Esteban, When we think about the life of Stephen, es un diácono he's a deacon donde fue apedreado. where he was stoned to death. Y cuando es antes de ser apedreado, And before the stoning, él establece un recuento he establishes a story acerca de la historia del pueblo de Dios. the story about of the life of the community of Jesus, of God. You have to change. Hello, ¿me oyen? Esto es en vivo, señor. The life of God. Hace un recuento He's just telling the story, y luego and then after that, él mira los cielos he looks to the heavens y vio los cielos abiertos. and he sees the heavens open. Allí vio al Señor a la diestra del Padre. And he sees Jesus, the Lord, on the right side of the Father. Y él lo contó. And he told that story. Y la gente se enardeció y peleó y se enojó más. Y la gente se enojó más. And the people got more upset. Y lo apedrearon hasta la muerte. And then they stoned him anyway. Uno de los que estaba allí, no apedreando, sino parte de ese grupo que lo mató, One person that was in that group of the people that were stoning him and watching, fue Pablo. that was Paul. In that point, Saul. Y Pablo dice él And que él Saul, consintió en su muerte. that he felt in that death. ¿Ok? Así que en la batalla So in the battle, se pueden encontrar we can find hermanos brothers or sisters que pierden la vida. that lose their lives. ¿Eso significa que perdieron la batalla? Does that mean we lost the battle? Dice la Biblia que el que cree en mí, The Bible says the person who believes in me, aunque esté muerto, although they die, vivirá. will live. Tenemos una esperanza después de la muerte. We have hope after death. ¿Ok? Y eso quizás es un consuelo dentro de esa desgracia. And that gives us that console and that dismay. Y ahí me traslado a la hermana Rosa. And then I want to speak a little bit about my sister Rosa. Dios bendijo a Rosa con una hija. God gave our sister a daughter, Con una hija, con su única hija. with one daughter, Y su hija and her daughter vino de sorpresa para contentar a su madre. came to surprise her mom, to make her mom happy with her visit. Y ella se excusó el miércoles porque su hija llegó de sorpresa. And it was a surprise visit, so she wasn't here Wednesday because her daughter had just arrived. Y fue parte de nosotros orar por ella. And we prayed for her that Wednesday, Y nosotros pensamos and we thought que ella estaría bien contenta. that she would be very happy. Pasó jueves con ella She spent the whole day Thursday with her, y viernes amanece muerta. and then Friday, she find that she's dead. Y quizás nos podemos preguntar, And we can ask ourselves, ¿Dios es justo que permite esto? was that just? Was God just that He allowed that to happen? Y quiero que piensen And I want you to think, que para Dios la muerte for God, death no es el fin. is not Para the nosotros. end for us. Dice la palabra que Él se agrada de la muerte de los justos. He says in the Word that He is okay. Replaced. Replaced. He's replaced with the death of the righteous. En otras palabras, no es que se alegra que nos muramos, He's not happy that we die. es que se alegra que nosotros vamos a ir a nuestra casa. He's just happy that we're going to go to our home.
Unos adelantes y otros atrás. Some first and then some later. Y hay algo bien importante. And there's something very important. Detrás de esas cosas que no entendemos, Behind those things that we don't understand, hay un propósito. there's a purpose. Y el propósito And that purpose es no minimizar nuestro enemigo. is not to minimize our enemy, Porque Satanás va a empezar because Satan is going to start primero a acusar a Dios first accusing God, y bajar tu ánimo. and then we'll get a little hopeless. Así que cuando estamos nosotros en la batalla sabemos quién nos ha llamado para ser soldados. So when we're in battle, we know who called us to be soldiers. Así que vamos a comenzar con ese versículo. So let's start with that verse. Vamos a buscar 2 de Timoteo. We're going to go to 2 Timothy. 2 de Timoteo 2:4. It's going to be chapter 2, verse Capítulo 2, 4. versículo 4. 2 Timothy Dice así. 2. Oigan esto. Ninguno que milita se enrede en los negocios de la vida, a fin de agradar a aquel que lo tomó por soldado. No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. Voy a repetirlo. Ninguno que milita se enrede en los negocios de la vida, a fin de agradar a aquel que lo tomó por soldado. No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life. Cuando yo vengo al Señor, When I come to God, estoy entendiendo I am understanding que soy llamado a ser un soldado de Jesús. that I'm being called to be a soldier for God. Pero el soldado But the soldier tiene unas responsabilidades. has responsibilities. El soldado es la única profesión The soldier is the only profession es donde su patrono, where his patron, su jefe, his boss, tiene control total de su vida. has complete control of the soldier's life. Señores, la única profesión aquí en Estados The Unidos only profession here in the United States donde tú renuncias a tu voluntad como where you soldado. are basically resigning to your own will. Tú renuncias a tu voluntad. You're resigning to your own will. Le voy a dar un ejemplo. I'm going to give you an example. Mi papá fue drill sergeant. No My- sé cómo se llama en español drill sergeant. Yeah, drill sergeant. My dad was a drill sergeant. Mi papá medía 5'4", era así de He chiquito, was not very tall, pero era bien bravo. but he was strong. He was Okay, es el great. que le hablaba en la cara así al otro, tú sabes, y la saliva salpicaba. He would talk really loud, and his Okay. saliva would just like spurt. Y papi decía And his dad would say que el soldado tiene que estar dispuesto a aguantar humillaciones. that the soldier needs to be disposed to humiliation. Aguantar humillaciones. Decían nena, para ese tiempo. And at that point, he would call the soldiers girls. Decían nena, ¿qué te pasa? Que Girl, tú no puedes aquí. what's going on with you, girl? Y a veces tú veías hombres grandes, And you would see big men, fuertes, strong men, llorando como niños. crying like babies or kids. ¿Cuántos fueron soldados aquí? Who's been a soldier here? ¿Tú has visto eso? Have you seen that? ¿Ok? Entonces, el soldado es alguien So the soldier is somebody. donde renuncia a su voluntad. You're resigning your own will. Su orgullo The own pride lo tira al piso is put to the side. con tal de agradar a aquel que lo llama por soldado. For that person that has called them to be a soldier. Ahora el soldado But now the soldier tiene también also una consideración especial en Estados Unidos. has a certain consideration in the United States. Un soldado cuando va a abordar un avión, aborda primero. When you go to take a flight, sometimes you go first. Las maletas no las tiene que pagar. You don't have to pay for luggage. Nada de eso. Nothing like that. ¿Ok? Yo tengo I have una hija casada con un soldado. one daughter who's married to a soldier. Y esa hija And that daughter, está convencida she's convinced de que el patrono de su esposo that the boss, her husband's husband,
puede decidir en cualquier momento That boss can decide at any moment el tiempo que él tiene que estar sirviendo al the ejército. time that he has to serve in the armed forces. Él estuvo un año por allá por los países de Irán, Irak, He spent a year abroad, un año entero, a whole year. donde no recibía muchas veces prácticamente información de su familia. Didn't have a lot of information about his whereabouts. Didn't have any letters. Y a mí me recuerda eso, And I always remember un versículo de Pablo. a verse from Paul. En Corintios dice, el In que tenga Corinthians. esposa en el Señor, el que tenga esposa en el The Señor, person who has a wife in God, como si no la tuviese. it's like if they didn't have it. Eso no significa que tu esposa tú no la vas a considerar. It doesn't mean that you're not considering your wife. Eso significa que a la hora It means that at the de time tú escoger ser obediente a Dios, when you choose to be obedient to God, tu esposa your wife y tu familia and your family tiene un segundo plano. has a second place. Dice la palabra, cualquiera que dejara casa, That one who that leaves a house, padre, father, madre, mother, hijos, children, hijas, daughters, por mi nombre, for my name, recibirá 100 veces más, you will receive 100 times more, más heredará la vida eterna. and you will inherit for life and salvation. O sea que el soldado Eternal life. And so the soldier, no se manda a sí mismo, he can't make decisions for their own. ¿ok? Y hay batallas And there are battles. Yo creo que no existe batalla que uno no pueda ir con unas armas. And there must be a battle always. You have to have an arm. El soldado se le enseña a trabajar con sus armas. The soldier learns how to use the arms. O sea, el soldado cuando coge un arma de fuego, So when you pick up a weapon, bueno, mi papá me cuenta like my father, he would tell me, que ellos armaban una ametralladora. he would just set up some type of machinery. ¿Qué? Eso mismo. Con los ojos cerrados, vendados. They had to like arm it and build the weapon with their eyes closed. Porque si estaba en un momento oscuro, Because if they were in a place with not a lot of tú light, no podías prender una lucecita. you can't just turn on a light. Okay, tú tenías que coger el arma y tenías que You would armarla. have to build the weapon, Y te daban un rate por eso, o sea, te daban unas and puntuaciones. you would get certain points for doing that. Ok, en la evaluación. In your evaluation. La pudo armar. You were able to do it. Ok, o sea, que el soldado tiene que conocer sus armas. I see. So the soldier needs to understand their O weapons. sea, ¿cuáles son las armas del cristiano? What are the weapons of a Christian? Los cristianos conocen sus armas. The Christians, do we know our weapons? Conocemos en sí el poder que tienen nuestras armas. Do we understand the power that our weapons have as Le voy a dar Christians? un ejemplo sencillo. I'm going to give you a simple example. En Hechos 16, In the book of Acts 16, ustedes ven a Pablo y a Silas presos. you see Silas and Paul that are in prison. Ellos estaban encerrados, encadenados. And they were in chains in this prison. Y empezaron a adorar a Dios. And they were just praising the name of God. Ellos utilizaron la adoración como una oración a Dios. So they were using their praises as a prayer to God. ¿Y qué pasó ahí? And what happened there? Dice la Biblia que se abrieron las puertas de la cárcel And the Bible says that the gates opened y las cadenas se rompieron. and the chains La shattered. cadena física, The physical chains, las puertas físicas se abrieron. physical gate. Y eso sabe Satanás. And you know Satan, Cuando tú empiezas a adorar a Dios en tu When you casa, en la start iglesia, praising- donde quiera, when you start praising God todas everywhere, esas puertas que tú tienes cerradas se abren. all those doors that are locked will Y open todas esas for you. cadenas que te impiden caminar fuertemente en el Señor se rompen. And all those chains that hold you back, they shatter. La palabra dice que el que hurtaba ya no hurta más. The word says the adulterer stopped adultering. El que robaba ya no roba. The one that was stealing stopped stealing. ¿Ok? El que era adúltero ya no es adúltero. The adulterer is no longer doing that. O sea que Dios te da a ti unas armas y una voluntad So God has given us weapons que and te va a hacer also exitoso. that is going to make us
successful. Te va a hacer exitoso. It's going to make you successful. Dice la palabra The word says que las armas que Dios nos ha dado that the weapons that God has given us son para destrucción de qué? is for the destruction of Fortalezas. the strongholds. O sea, no va a derribar un gran soldado. It's not to destroy a soldier. Una fortaleza It's a stronghold. es todo el equipo de armamento que tiene el enemigo, It's all the armament that the enemy has against us. incluyendo su estructura física. Even the structural, the O physical sea, cuando structure. utilizamos la oración, When we use prayer, se abren puertas, se gates rompen. will open, doors will open. El ayuno. The fasting. Dice la palabra de Dios en Isaías 58 In Isaiah 58, it says about fasting. que el ayuno que Dios escogió The fasting that God shows es para la destrucción. El ayuno que escogió Dios the fasting that God shows es para dejar libre a los cautivos. is to liberate the ones that are captive. ¿Ok? And Que rompamos todo yugo. so we can break every yoke. ¿Ok? Pero hay una parte interesante en esa arma. But you know what is the interesting part of that weapon? Dice la palabra en Isaías 58. In the same Isaiah 58, the word says, Si tú le dieras tu pan al hambriento if you would give your bread to somebody who's hungry, e hicieras las cosas que Dios te manda hacer, and you'll be obedient to God's word, en el día del ayuno in the day of fasting, clamarás a Dios you will cry to God, y Él oirá. and He's going to listen. Óyeme, hay Listen. otra cosa que me encanta. And there's something more that I even love, that I love. ¿Ok? Dice, lo llamarás a Él It says, you will call Him, y Él dirá, and He will say, heme aquí. heme aquí. Heme aquí. El Dios Todopoderoso The most powerful God, está diciendo la frase de un esclavo and is saying a phrase of a slave cuando lo llamaba su Señor, when the boss. the boss will call him. I am here. Esa era la señal del esclavo cuando venía. That was the Decía, signal of the slave. heme aquí. I am here. Dios se convierte en tu servidor. God becomes ¿Qué hace el your servant. ayuno? What does fast do? El ayuno conmueve el corazón de Dios. The fasting moves God's heart. Una de las situaciones que a mí me encanta ver One of the situations that I love to see es cuando Dios is when God manda calls mensajeros a Nínive different messengers to Nineveh. y dice que lo va y el profeta dice And the prophet says que lo va a destruir. that I'm going to El destroy. profeta Jonás. The prophet Jonah says, I'm going to destroy Dice la Nineveh. Biblia And the Bible says que el rey se levantó, that the king lifted up se humilló and he became humiliated, y hasta los animales ayunaron. and even the animals fasted, humble. Hasta los animales ayunaron. Even the animals fasted. ¿Y tú sabes lo que le dijo Dios? And you know what God said? ¿Tú viste cómo el pueblo de Nínive se humilló? Did you see how the town or the community of Nineveh they humbled themselves? Y Jonás se enojó They didn't get upset. porque él quería ser destructor. Si esa gente se merece que tú lo barras, He wanted- que tú lo Jonah- mates. Jonah Por eso es que wanted- yo no quería profetizar. Jonah wanted destruction, right? He didn't want those people to have that God's presence. Pero Dios se olvidó de eso porque But la God- gente se humilló. But God forgot all about that because the people humbled themselves. Cada uno de nosotros All of us. tiene una historia. We have a story. Algunos vienen de situaciones donde el pecado los arropó como a mí. Some of us have situations where sin was all over us. Yo fui esclavo del pecado. I was a slave to sin. ¿Ok? ¿Y cómo es posible que yo siendo débil ante un pecado, And how can it be that even if I'm weak against a sin, yo pueda ser fuerte contra él? I can be strong against it? Dice el débil, diga el débil fuerte soy. He said, David would say, I am strong. Diga el débil fuerte soy. Diga el débil The weak will say, I am strong. fuerte soy. Y dice que lo diga
And he says to say it. Porque no es con nuestra fuerza que vamos a luchar contra en la You gotta batalla. say it because it's not our strength Es con la fuerza del Señor. it's with the strength of God that we can win the battle. Yo me imagino Satanás cuando nos ve de frente. I can imagine Satan when he sees us right in front of us. Si tú lo resistes, dice la If you Biblia, resist him, ¿ok? Si tú le dices, tú te le enfrentas al diablo, if you confront him, ¿qué va a hacer el diablo? what's Satan gonna do? ¿Qué va a hacer? What's gonna do? Va a huir, va a correr, He's gonna es un flee. cobarde. He's a coward. Pero tú tienes que demostrarle valentía. But you have to show that you're strong. Tú tienes que decirle, no, yo soy más fuerte que tú. I'm stronger than you. Porque por encima de ti estoy yo con Jesús. Because over me is God over me. David cuando aquel filisteo David, when the Philistines insultaba, insulted, Goliat cuando insultaba al pueblo de Israel, when Goliath was insulting the town of Israel, era un hombre pequeño contra un hombre grandísimo. Israel, he was a small man against a huge giant. Que él lo tomó como si fuese, mira lo que me iban a mandar a mí. Un muchacho que no viene ni con espada, viene con una onda. He would be like, well, what are they sending? They're sending this little midget against a giant. What is this? ¿Quién es ese que viene a pelear contra mí? ¿Verdad? ¿En serio es eso? Are you serious? You're sending somebody small to fight against me, such a big giant? ¿Qué dijo David? So what did David say? Tú vienes en el nombre de tu espada. You come in the Tú name vienes of en your el nombre sword. de tus ejércitos. You come in the Pero name yo of vengo your, en el nombre de your Jehová army. de los But I come ejércitos. in the name of Jesus, Y te voy a matar. the Lord of hosts, and I'm going to kill you. De eso es que Satanás huye. That's why Satan is fleeing. Because Porque nosotros nos enfrentamos a eso. we confront that. Porque Satanás no lo ve a nosotros. Because when Satan looks at us, he doesn't see Es el us. gigante que está al lado de He sees nosotros. the giant that's next to us. Y dice la palabra que Dios nos dio autoridad. And the word says that he gives Oye, cuando authority. Jesús se va, So when Jesus goes, al darle la comisión when he de gave his predicar el commission evangelio, to preach the gospel, dice, te voy a dar la autoridad and he says, I'm going to give you the authority de que todo lo que haces aquí en la that tierra all that you have here on earth será atado allá en los cielos. is also going to be tied in heaven. Y le voy a contar algo. And I'm going to tell you something. Cuando tú comienzas una batalla aquí en la tierra, When you start a battle here on earth, se inicia otra batalla en los cielos. and there's another initial battle in heavens. Y ese va a ser un versículo que voy a compartir con ustedes. And más we're going to adelante. share that verse in a minute. Vamos a continuar hasta el versículo 5. So let's keep on reading as Y el 2 versículo 6 Timothy. dice, y también el que lucha como atleta no es coronado si no lucha legítimamente. And also, if anyone competes in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rules. O sea, So, meaning, no solamente nos compara con un soldado. so he's comparing us to a soldier, but not only a soldier. Pablo nos compara con un atleta. So now we're being compared to an athlete. ¿Qué diferencia hay entre un atleta y un What is the soldado? difference between the ¿O two? qué semejanza debo Or decir? what similarities are there between them two? Los dos The two, se niegan a sí mismos. they are denying themselves. Yo veía I would see mi hija, la que está casada con un I soldado. would see my daughter, the one who's married to the soldier. Ella fue atleta She was an athlete, en gimnasia. and she was a gymnast, Ella representó a Puerto Rico and she represented Puerto Rico, en diferentes partes del mundo. in different places of the world. Ella gastaba 40 horas a la semana She would spend about 40 hours a week en entrenamiento in the gym training para una rutina que podía coger 5 minutos. for a routine that would take 5 minutes when she would actually do it. 40 horas 40 hours. semanales por veces 40 3 hours. meses. In case maybe 3 months, Y los últimos 2 semanas and then the last 2 weeks, era cuartelada, and she would quadruple that. ¿ok? Dentro de un edificio allá en la Federación de Gimnasia de Puerto And she would Rico, spend that all in the gym and the federation. donde nosotros no la veíamos. We couldn't see her. Hablábamos con ella We would talk to her. un rato y Just a tenía que little seguir, bit, and then that was quick. ¿ok? Y
momento en que I Jesús think about when Jesus llame por mi nombre. calls me by my name. Dice la palabra que Dios de nosotros pondrá una piedrecilla en nuestras manos, Apocalipsis, And in Revelation it says he'll put a stone in our hand con un nombre nuevo. with a new name. That's right. That's right. ¿Vale la pena? Is it worth it? Eso es lo que fortalece a Rosa. That's what gives Rosa, our sister Rosa, strength through going through this En la difficult pérdida time de su hija. in the loss of her daughter. Sabe que su hija no murió para siempre. She knows that the life will continue for her daughter. Dice la palabra que si el Espíritu de Dios mora en nosotros, The word says that if the Spirit lives in us, oirá la voz del Espíritu cuando nos llamen el día aquel de la resurrección. you will hear the name when it's lifted up in the day of resurrection. Allí te va a llamar por tu nombre, te dirá Alejandro, He's going to call you by name. es hora de Alejandro. irnos. It's time to go. Y todo nuestro cuerpo será un cuerpo glorificado para And the Dios. whole body will be a glorified Pensar en body. ese momento Thinking about that me da day fuerza para enfrentar a Satanás. gives me strength to confront Para Satan. enfrentarme a mí mismo, To a confront- mis deseos que yo quisiera a lo mejor, To confront my weakness. hacer, To confront, pero por amor al Señor rechazo eso. confront my sinful nature. But with the love that I have for God, I've rebuked that. Dice el versículo 6, Verse 6, 2 Timothy. el labrador, The hardworking man, el labrador para participar de los frutos debe trabajar primero. the hardworking farmer must be first to partake of the crops. Oigan, el labrador The laborer es otro que renuncia a su voluntad. is also one that resigns to his own will. Ese campesino, ese agricultor, The farmer, the laborer, tiene mucho trabajo. has a lot of work. Uno de los trabajos que tiene One of the works es levantarse bien temprano en la mañana is getting up really, really early in the morning y llevar sus animales and take all his animals a pastear. and they have to feed. ¿Ok? ¿Por qué? Why? Porque eso fortalece el terreno. Because that strengthens the ground. El agricultor, The farmer, ¿cómo tiene las manos el agricultor? have you seen their hands? The ¿Ustedes lo han farmers? visto? Have you seen the farmer's hands? Tú le pides el resumen a un agricultor, lo que te enseña son sus manos. If you ask for a curriculum vitae or resume, he just shows you their hands. Y te dice, mira, And he says, look, me picaron muchas hormigas, mira, aquí está I la got a lot plaga. of ant bites here. Mira las abejas que me picaron. Look at the bee bites. ¿Ok? Mira las espinas que me rozaron. Look at the thorns. Pero mira la mesa de mi casa. But look at the table in my house. That's right. Está llena de alimentos. We have full of vegetables and food. Pero hay que trabajar ese terreno. But we have to work the land. Y la Biblia habla de diferentes tipos de terreno, ¿verdad? And the Bible talks about different types of ground Y or cuando el soils. terreno es pedregoso hay que sacar las piedras. And when the ground or the soil has a lot of stones, we Y have hay to que remove the poner terreno stones. bueno, tierra buena, And we tierra... have to get good soil Para convertir un terreno malo en un terreno bueno. to convert a bad soil to a good soil. Y eso hay que hacerlo de temprano en la We mañana have to do that early, hasta en la tarde. and that goes too late. Y el cuerpo de esa gente And the body, their physical body, demuestra las it marcas shows de su profesión. it shows the marks of the job. That's right. ¿Ok? Amen. ¿Cuántos han visto eso? Who has seen that? ¿Ah? Amen. Yo vengo de un pueblito pequeño en Puerto Rico llamado Yabucoa. I come from a little town called Jabocoa, Y decían allá que el show de las 12 llegaba a la 1. and they said that the noon show would be at 1. Llegué hoy que a la 1, de lo que era, ¿eh? Y a mí me relajaban con eso. And they would make a lot of fun of me for that. Y yo veía el campesino trabajar. And I would see the farmer work, Y hay un programa que yo veo en un canal que se llama Caracol. and there's a show that I watch in this particular Se llama La network. Finca de Hoy. It's called Today's Lo veo los Farm. domingos en la mañana un ratito. And I watch it in the morning, Y veo como esa gente and I see how estudia su terreno, the people really study their land, estudia sus and animales they study their animals,
y hacen de ellos una profesión And it's, sólida y bonita. and it's a homestead, and they allow that to be beautiful. Es raro que un labrador se convierta en millonario, A farmer doesn't usually become a millionaire, porque su meta no es hacerse millonario, but the goal is not to become a millionaire. es llevarle comida a su gente. It's to have food on the table for their people. ¿Ok? Y eso pues le creas una marca a ellos. And then that leaves a mark. Y hay unas marcas que Pablo habla. And there's some marks that Paul talks about. Vamos a buscar Gálatas 6:17. We're going to find Galatians 6, Gálatas 6:17. Galatians 6, 17. 17. Un poquito más atrás de lo que estamos mirando. Dice, Pablo dice, de aquí en adelante nadie me cause molestias. From now on, let no one cause me trouble. ¿Qué pasaba con Pablo que dice eso? What was going on with Paul when he said that? Su propia gente cristiana The same people, Christians, no lo consideraban apóstol. they were not considering him to be an apostle. Y para él eso era una ofensa. And that was an offense to him. Porque él decía Because he would say que el mismo maestro that the same teacher que los llamó a ellos a ser apóstol, that called them to be apostles los llamó a él. also called him. Y lo menospreciaban por eso. And he was looked down upon because of that. Y quizás dicen que una de las cosas que él le pedía a Dios que quitara de su vida, el aguijón, And the one thing that he would ask God to remove out of his life era ese aguijón de que no lo reconocieran como apóstol. that he felt like he wasn't being considered as an apostle. Eso son teorías. Those theories now. ¿Ok? No es que la Biblia lo dice. The Bible Porque doesn't talk about nadie this. sabe cuál es el aguijón que tenía Pablo. So we don't know exactly what was Paul's Que le thinking, pedía a Dios que lo quitara, pero no se lo but permitía. it was something that bothered Paul. Pero él tenía una lucha. But he was fighting against that. ¿Y cuál era la justificación de Pablo? ¿Cuál era la evidencia de Pablo de quién era él? What was the justification of Paul, of who he was? Conocemos ya quién es Pablo, We know who Paul porque is. sabemos que escribió 13 epístolas de la palabra. He wrote 13 letters in the New Testament. O sea, prácticamente más de la mitad de los libros del Nuevo Testamento lo escribió Pablo. More than half of the books in the New Testament that he wrote. Así que es alguien bien grande de parte de Dios. So somebody very important that Ahora- God has used. Como le decía yo al agricultor que enseñaba tus manos toda callosa. But just like the farmer that would show you the calluses in his hand, ¿Qué decía Pablo? what would Paul say? Pablo decía, de ahora en adelante quiero que nadie me cause más molestia, pero llevo en mi cuerpo las cicatrices de lo que he sufrido por causa de Jesús. From now on, let no one cause me trouble, for I bear my body the marks of Jesus. Pablo fue azotado He was 40 veces. he was hit 40 times. Por lo menos en una ocasión que se describe en la palabra. In one time, where we see in the Bible, ¿Ok? Y esas azotes causaban cicatrices. and those will cause marks in his body. Usted miren el fuerte de un romano. You've seen the whip of a Roman. Ellos tenían en la punta de los flecos, They would have certain things that would add to their whip. huesitos Usually bones amarrados ahí. tied to it, Y cuando ellos daban, so that when it would o hit, metal, arrancaba la piel. it would rip skin. ¿Ve? No era fácil recibir eso. It wasn't easy to receive those. Y Pablo se podía quitar la camisa y decir, miren, And Paul can remove Mi his cuerpo clothing and demuestra see it. My body las shows cicatrices. the scars. Ahora yo les digo algo. But I'll tell you something. ¿Qué nos demuestra esto? What does this show us? Yo siempre digo I always say que el éxito viene primero que el trabajo, aparece solamente en el diccionario. that success comes Before words. before words. Solamente en el diccionario. Not only in the dictionary. Viene el éxito antes que Success comes antes que el trabajo. before work. Success before work. ¿Ok? Hay que trabajar duro. We have to work Y hard. nosotros los cristianos no somos exentos a eso. And then us Christians, we're not exempt to that. Nosotros tenemos que saber We have to know
que estamos entrando a una batalla that we're entering into a y battle que el enemigo es peligroso. and that the enemy is dangerous. Satanás pide la vida de nosotros. Satan wants our lives. Satanás le dice a Dios, Satan tells God, dame la vida de Alejandro. give me Alejandro's life. Porque Satanás por lo menos dice, Because lo Satan- callo la boca y no sigue predicando. Because Satan says, if I can just shut his mouth and Se then fa- stop preaching, Su familia se hunde. and then his family Yo will voy go a after encargar de that. destruirla. I will destroy the whole family. Dame la vida de él. Just give me him and I can take them all. Y el Señor le dice, no, no se la voy a dar. And God says, no, I'm not going to give you him. Pues dame la vida de un hijo. Well, give me the life of a family member. So Dame de I alguien que él pueda sufrir. give me somebody next to him that he can suffer. O sea, Satanás no va a hacer nada sin que Dios se lo impida. But Satan can't do anything without God. Por eso es importante la oración. That's why Para yo prayer, decirle al Señor, yo quiero esto, mi So I Señor. can have- Ayúdame a esto, mi have Señor. the prayer, Protege mi familia, Señor. protect my family, God. Dirígeme a hacer tu voluntad, Guide me Señor. to your will, God. And that's Y al ponernos en las manos de Él, as we put us in His hands, le imitas el poder de Satanás sobre nosotros. we are allowing His power to take away Satan's ¿Está authority. conmigo? ¿Estamos todos? ¿Cuántos dicen amén? Who says amen? Amén. Ok, vamos acá. En Daniel 10, 12 al 14. So we're going to go to Daniel. Daniel 10, 12 al 14. Daniel 10, 12 to 14. Le voy a leer lo que... Daniel estaba orando. So Daniel was praying, Y Daniel comenzó un ayuno de 21 días. and he started fasting for 21 days, Y no veía resultados. and he didn't see any results. ¿Ok? Y Dios le manda un ángel And God sends him an angel al final de los 21 días. after the 21 days. ¿Ok? Y mira lo que pasa. And look what happened. Y mira lo que el ángel le dice a Daniel. And look what the angel said to Daniel. Y el que envía es el arcángel Miguel. And that was the archangel Michael. Y Miguel, o sea, Dios no le mandó a un sargento ni a un cabo. He didn't send him a lower ranking angel. Le mandó un coronel. He sent him the coronel angel, the Para que archangel. tengamos más o menos una idea de lo que es un soldado, ¿verdad? So you can have an Un idea rango. of a soldier. Le mandó el rango más, uno de los rangos más He altos. sent him the highest rank. Y lo mandó donde Daniel. Archangel Michael went to Daniel. Y le dice, And he says, Daniel, no tengas miedo. then he said to me, fear not, Daniel. Dios escuchó tus oraciones desde el primer día. For from the first day that you set your heart to understand and humble yourself before God, Cuando trataste de entender ese sueño tan difícil y te humillaste ante Él. so you, before God, and your words have been heard, and you have come because of your words. Lo voy a leer otra vez. Entonces me dijo, Daniel, no temas, porque desde el primer día que tú dispusiste tu corazón a entender y a humillarte en la presencia de tu Dios, fueron oídas tus palabras. A causa de tus palabras, y yo he venido. Oye, So then he said to me, fear not, Daniel, for from the first day that you've set your heart to understand and humble yourself before your God, your words have been heard, and I have come because of your words. y quiero que vengan conmigo, miren. And look with me. Dice que no temas. It says, do not fear. ¿Desde cuándo tu miedo tiene que empezar a perderse? Desde que dispusiste tu corazón a entender y a humillarte When you started to understand and to humble yourself en la presencia de Dios. in God's presence. Cuando Dios vio When que Él God se humilló asked, to be humble yourself ante la presencia de Él, in His presence, Dios le mandó a Miguel. God sent him the archangel Michael. Y le dijo, no temas. And he said, do not fear. O sea, él tenía miedo. He was afraid, Pero el temor se disipa, se va, but the fear just goes cuando Dios entra en acción en nosotros. when God comes to our presence and our help. Hermanito, So, brothers and sisters, para concluir, to conclude,
Vemos al final que Dios nos da la victoria. At the end, we have the victory. Amen. Amen. Daniel fue escuchado aunque tuvo que esperar. So Daniel, he was heard even though he had to wait. Dice la palabra en Filipenses 4:13. In Philippians 4:13, the word says, Dice, es un pasaje que todo el mundo lo oye. a lot of us know this verse. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. So everything we can do in Christ that strengthens us. Eso no significa It doesn't mean que todo va a ser de peach and cream. everything was going to be easy No va a ser todo de color de rosa. and everything's going to be easy. En este versículo, In this verse, el contexto the context, es cuando Pablo dice, when Paul says, porque que le da gracias a ellos, a los hermanos so de Filipo, Paul's talking to the Philippians. de que ellos empezaran a tener cuidado de él. He was thanking them for taking care of him. Porque él sabe vivir pobremente Because he was living in a impoverished, como en abundancia. and that would allow him to be in abundance. Dice él, en todo y por todo he sido enseñado, In everything and everything I have been learning, porque todo lo puedo en Cristo que me fortalece. because everything I can do in Christ has strengthens Tú me. puedes estar pasando por necesidades, You can be passing for different por circumstances, carencias. for needs, Lo que Dios quiere es que tú empieces a entender but what God wants is that you start su understanding voluntad y saber His will, que Él va a estar contigo. that He's going to be with you. A Daniel, en Daniel, In Daniel, los tres hermanos, the three brothers, cuando fueron donde el rey de Babilonia, when they went to the Babylonian king, le dijeron a él, told him, Dios es capaz de librarnos del horno de fuego. they told him that God is able to get us out of the oven of fire. Pero si no lo hace, But if He doesn't do it, como quiera yo no me voy a arrodillar ante tu estatua. but even if He doesn't do it, I'm still not going to kneel down to your statue. Aunque Dios no me libre, Even if I don't get yo voy a serle liberated, leal a Él. I'm not going to do that. I'm not going to bow down to your Ese es el statue. soldado que Dios busca. That's the soldier that God is looking Y saben for. una cosa, And you know something? Dios no lo libró del horno de He fuego. didn't get him out of that. He didn't out of the No. oven of fire. Lo metieron al horno de fuego, pero Dios fue con ellos. He didn't liberate him. He Y stayed with mientras him. ese horno seguía y aumentaba el calor, And while that oven's heat went up, dice la palabra que The había word cuatro hombres paseándose there were entre 4 ellos. men in that Y que oven. uno era como el hijo de los And dioses. one was like the Son of God. Y aún su ropa no olía quemado. Even the clothes didn't smell like like Y los burnt. que lo tiraron allí murieron por el calor. And the ones that threw them there actually died from the heat. En mi teología esa gente estaba con aire acondicionado en un fuego In ardiente, my own theology, they probably had air conditioning in there. caminando ahí y hablando entre ellos. And they were talking among Dios lo themselves. libró del horno. And they got liberated from the Yo oven. te voy a poner un aire acondicionado dentro del I'm horno, going to put an AC in that oven. donde no te hizo daño It didn't do you any harm. y te dio la victoria And it gave you the victory por encima de la dificultad. and threw over the difficulty. Pensemos en esa corona que viene para We got to nosotros think about that crown that's coming for us. y luchemos por ella. And we have to fight for it. Levantémonos, vamos a darle Let's gracias al Señor. stand up and let's go ahead and praise the Lord. Señor, te damos gracias Lord, we give you praise por tu amor, misericordia y tu bondad. for your mercy and your love. Yo te pido por mis hermanos que estamos aquí, I ask for my brothers that are here que tú obres en el corazón de cada uno de that nosotros. you work in their hearts, that you touch their hearts, Que Lord. nuestro ánimo de lograr ser victorioso That you lift them up and be victorious. esté con nosotros. Be with us. Que como David, Like David, empecemos en la batalla y decir we start in the battle saying que Él va a vencer. that you are going to be victorious. Vamos a vencer. We're going to be Vamos a victorious. callar esos gigantes que We're van going contra to nosotros. shut down those giants that Y come a our veces los way. gigantes son nosotros mismos And sometimes the giants are our own doing. que queremos vivir en la comodidad. That we want to live in that comfort. Y cuando salimos de la comodidad When we get out of that comfort, y sacrificamos nuestro cuerpo por honrar y glorificarte, when we sacrifice our body to just lift your name up and to just praise you and glorify you, suceden grandes cosas. big things happen. Suceden grandes cosas. Big things happen. La victoria es segura, The victory is certain, pero Dios quiere que nosotros los alcancemos. but we have to continue lifting up and
reach Tu it. palabra dice, Señor, que los The word cielos se says- hace fuerte, The heavens are strong, pero solamente los valientes lo arrebatan. but the valiant only reach No los them. cobardes. Not the coward. Dios nos manda a ser valientes para arrebatar los cielos. God wants us to be bold to be able to reach the heavens. Y en el nombre de Jesús así será. In the name of Jesus, that will be it. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Pastor. Pastor. Hallelujah. Hallelujah. Now unto him who is able to keep us from falling Y a Él que nos deja sin caer and to present us faultless y nos presenta sin manchas before his Father's throne. ante el trono de su Padre. To the only wise God Al only Dios sabio, be glory, la gloria, dominion, dominio, majesty, majestía and power, y poder, both now and forever. y ahora y hasta siempre. Amen. Amén. Let the church say, Amen. Go in the name of the Lord and be victorious. Is there anyone here this moment who needs prayer? Pray. I'm not in the church to pray as well. Pray for our guidance. We pray for strength. Dios te llamó de donde empezó y que te prometió cosas grandes Dios tiene para ti. Hoy ves tu vivir creyendo solo a ti. Prepárate a conquistar las naciones alcanzar. Declarar palabra de fe y al cautivo proclamar. Este es el tiempo, el reto que Dios tiene hoy para tu vida. Las palabras que otros no decían. Y declarar que así sucederá. Este es el tiempo de quitar fuertes que nosotros hoy se caigan. De atarle a la peña y que brote el agua. Y declarar que así sucederá. Para ti, hoy debes tu vivir, creyendo solo así. Prepárate a conquistar, con naciones alcanzar. Declarar palabras de fe y al cautivo